pluie de New York est une pluie d'exil. Abondante, visqueuse et compacte, elle coule inlassablement entre les hauts cubes de ciment, sur les avenues soudain assombries comme des fonds de puits. Réfugié dans un taxi, arrêté au feu rouge, relancé au feu vert, on se sent tout à coup pris au piège, derrière les essuie-glaces monotones et rapides, qui balayent une eau sans cesse renaissante. On s'assure qu'on pourrait ainsi rouler pendant des heures, sans jamais se délivrer de ces prisons carrées, de ces citernes où l'on patauge, sans l'espoir d'une colline ou d'un arbre vrai. Dans la brume grise, les gratte-ciels devenus blanchâtres se dressent comme les gigantesques sépulcres d'une ville de mort et semblent vaciller un peu sur leur base. Ce sont alors les heures de l'abandon. 8 millions d'hommes, l'odeur de fer et de ciment, la folie des constructeurs et cependant l'extrême pointe de la solitude. Quand même je serrerais contre moi tous les êtres du monde, je ne serais défendu contre rien. C'est peut-être que New York n'est plus rien sans son ciel. Tendu aux quatre coins de l'horizon, nu et démesuré, il donne à la ville sa gloire matinale et la grandeur de ses soirs, à l'heure où un couchant enflammé s'abat sur la 8e avenue et sur le peuple immense qui roule entre ses devantures, illuminé bien avant la nuit. Il y a aussi certains crépuscules sur le Riverside, quand on regarde l'autostrade qui remonte la ville en contrebas, le long de l'Hudson, devant les eaux rougies par le couchant, et la file ininterrompue des autos, au roulement doux et bien huilé, laisse soudain monter un chant alterné qui rappelle le bruit des vagues. Je pense à d'autres soirs enfin, doux et rapides, à vous serrer le cœur, qui empourprent les vastes pelouses de Central Park, à hauteur de Harlem. Des nuées de négrillons s'y renvoient une balle avec une batte de bois, au milieu de cris joyeux, pendant que de vieux Américains, en chemise à carreaux, affalés sur des bancs, sucent avec un reste d'énergie des glaces moulées dans du carton pasteurisé, des écureuils à leurs pieds, fouissant la terre à la recherche de friandises inconnues. Dans les arbres du parc, un jazz d'oiseaux salue l'apparition de la première étoile au-dessus de l'Imperial State, et des créatures aux longues jambes arpentent les chemins d'herbe dans l'encadrement des grands buildings, offrant au ciel un moment détendu, leur visage splendide et leur regard sans amour. Mais que ce ciel se ternisse ou que le jour s'éteigne, et New York redevient la grande ville. Prison le jour, bûcher la nuit. Prodigieux bûcher, en effet, à minuit, avec ses millions de fenêtres éclairées au milieu d'immenses pans de murs noircis qui portent ce fourmillement de lumière à mi-hauteur du ciel, comme si tous les soirs sur Manhattan, l'île aux trois rivières, un gigantesque incendie s'achevait, qui dresserait sur tous les horizons d'immenses carcasses enfumées, farcies encore par des points de combustion.